Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhut na damang dohot dainang, di dia pehita maringanan, Tuhat di batama na totong mangaramoti dohot nama masu-masu hita saluhut na. Damang dainang na hinakolongan, tuminggu sada dung Trinitatis ima tu 2 Juni tahun 2024 nagabe jamita diminggui ima natar surat di pesalmen biddu 130 sia ayat sada rodi ayat onom ditaba ayat 10 tolu rodi ayat 10 walu. Songonom mahatana disi dijahau kami madihita saluhutna takasma tapai hutihut Ede sian si Daud Ali jahuba disulikit jala ditadahodo au Sai diboto hodo manang nahudul manang najong-jong au Garisian nadau diatusi hodo pikiraku Manang mardaladalan manang modo mau Disegi hodo au Jala takas do diboto ho akadalaku sudena Aida ngadong nanggusada hata di atas dilaku Tongodo ali jahuba di botohodo sudinai. Tolesia pudi, tolesia jolo, dihaliangi hodo au. Jala di linggum tangammu do au. Tung masuruk kudo parbinotoan si songoni diau. Mati bohudo, dang hadung dongan au. Ai hodo namanopa akapiaku. Ditonu kodo au di bagasa burtian ni dainang. Mado mau liate maau tuho ala ni surung ni pabahenammu diau na sumurung doa kajadi-jadiammu jala takas situ tudui ditadda rohaku datung boni holi-holiku di jolom uju na terjadi au di sihabunian uju na tarsira tau di dalam laut di hurungan manu kau nunga di ida kamatam jala nunga tarsurat tu pustaham sudinai nunga binuhul hiana karyariku uju swadong dope nanggosada. Dibaheni masai arga situ dua kapikirammu diau ali di bata. Jala masai torop do bilanganna. Tung sura naing rajumakku tumorop do nasidesian horsik molongot au tong dope au di labung mi. Ido sahat ni turpuki. Damang dainang nahina holongan ni di bata. Ia turpukon ima ede ni Raja Daud sian pangaku hononna di debata namano pasaluhutna namanadda saluhutna jalana marhuaso di saluhutna nasana adong. Damang dainang asing di debata dang adong namanopa manang agia ahape disiala saya dong do napabotohon isarana songon si Thomas Alva Edison ido namano palapu pijar si Albert Einstein ido namano panuklir manang songon nadido ni sahala padebisuk namargoar si Rene Descartes namadok cogito ergo sum namarlapatan di bahasa Indonesia didok aku berpikir maka aku ada buasa pola didok si Rene Descartes songoni sasitongna na berusaha duibana mangalului habonaron jala diantisipasi ibana asa unang lipe pangatusyon na. Sasitong na luar biasa do pangatusyon ni pamikiron nai. Boydo di parhatutu na didok na. Isarana hati hamale ma si ubiota. Hape adong do radi si pangano di lebung ta. Alai binahen na somar pikir boydo dohonot ta. Nasuada si pangano ni. Gabi somangan. Gabi laos gale. Laos marsahik muse. Damang dainang, alainang pesongoni, denggan ni pamikirion ni si Rene Descartes, dang adong nabui patupaon ni jolma ala ni pikiran na. Sian na swadong, gabi adong. Holat debatado namanopa sian na swadong, gabi adong. Imana ni dokna di bahasa Latin creatio ex nihilio. Di siala molo jolma sian na adong do di patu pagabi adong. Alai di pake ma gugu doho pikiran patu pa na adongi
asa hobar tu akan narikot. Isarana sian eme gabi boras, sian boras gabi iddahan, siap boras gabi terigu, dohlan akan asingna. Di sialani holat debatasi tutudo nama nopa, jala saluhutna akana adongi pesyad debata, termasuk dojolma, termasuk nang pikiranna. Damang dainang napaduahon, saluhutna tinopan ni debata, takas do ditad dari bata. Adok kata dihalak bata nama dok, ditad na punasa manuk do ulu di manukna. Panadaan ni debata di si Daud, hobar tu panidang yon na diturpukon. Sian hata heber di dok daat, nasarupa doho hata yada. Nama rastuan manada maboto mangatusi jala jonok si tutu. Jadi manang de dia pe si Daud dipakilalahon ibana do na jonok debata. Laos takas si tutu diboto debata do manangahan na niulana. Manang di dia pe ibana dada holani. Dohot do di bagasan pamangan, dohot nang di rohana pe di hati dakur Raja Daud na donok do debata. Dungi damang dainang di bagasan nasa huaso ni debata do luhut na nasa na adong. Ibana na manopa laos ditadda na tinopana. Jala na marhuaso do debata di saluhut na tinopanay. Di ayat onom di do Raja Daud. Tung masuru kudo parbinotoan si songoni diau. Mati bohudo dak kadung dunganau. Debata na marhuaso na sumurung jala naso hadudua do ibana. Di bagasan gonggoman ni huasona do saluhut na sana adong. Ido bahen na postitutu rohani Raja Daud di debata jahubay. Dang lomos jaladang tahu tabeibana, nang pe kumangadupi haguguun niya kamusunay. Di siala debata na marhuaso si tutu di saluhutna. Di ibana nang di akka masa, jaladang natuk gugu ni manangahape, patuduson tu huaso ni debata. Songon na ni hatid ko di ayat 5. Huaso ni debatai, mabahen pos rohani Raja Daud. Aidang margugua kahamaulon nang musuna pe, di siala linggoman ni tangan ni debatado yang guibana. Damang dainang, di siala ni aha jala songod dia do nalaho si hanguluhonota siya bagasat turpukon. Naparjolo ima asa madok mauliate. Songon Raja Daud na madok mauliate do ibana tu debata, nama nopa nama nada, nama nodangi mga ramoti, mga linggomi, dohot dihuaso ni debatana sumurungi. Songonima dipangido ganup nasa jolma, asa madok mauliate di debatana manopa. Dilehon ni bana do hanguluan, diramoti Tuhan ido hita, jala di pasu-pasuhon godang niragam pasu-pasuna, sahat tu hanguluan saliling-lilingna. Napadua hod damang dainang, di pasaha Raja Daud do dirina tu debata. Di siala siya debata do nguluna. Debata na mga ramuti ibana. Jala na siya debata do haguguun. Laos debata do na punasa. Di siala holat debata do na marhuaso di saluhut na tinopana. Hobar tu sida mang dainang, dinalaho pa ujukon jami taon. Adong sa dasarito na maripola songonon. Ditiki dianggap naung sipul sada mobil produk ni perusahaan Ford jenis T, jumolo do kendaraan ni diuji kelayakanna. Jadi ditugas semua penguji na lahoma buan huhut mengidentifikasi halubian doho hahurangan ni kendaraan ni. Alaisian naso panagaman mogok mamubili di sadadalan, apalah pas di gerbang ni jabu ni jolma. Humalapuk ma petugas penguji nama buah mobili, laho panguluhon mobili muse. Asa buinian nanggu apalah humusor sian gerbang ni jabu ni jolmai. Muse di idaibana nang kaluar nama kendaraan ni na punasa bagasi. Nunga pigaliling, dang namar nama ngulu do pe masin ni mobili. Ibana pe, nunga luja, jala nunga busi saub. Dungi Roma sahalak naung matua sejabui madapot tunibana.
sanga do mabiar penguji. HP hola satokid do ditiup amat tanah matuai. Didok ma tu penguji. Coba jo di starter ninna. Pitor mangulu mamasin ni mobili. Pitor di jalang penguji ima amat tanah matuai madok mau lihate. Roma amat tanah matuai madok. Horas Guarhu Henry Ford audo napatupa desain ni mobilon. Ima saha ni caritoi. Damang dainang rasu di jolma do mangadupi hamaolo do tasusaan. Songon si Daud nang pesahala raja ibana tong do mangadupi hamaolon. Bohado di bahen mangadupi hamaoloni di pangasahon ibana do dirina. Nang peraja si Daud dang nagabi margugu ibana mangadupi saluhut namasa alani harajaunna manang na alani sahala raja ibana. Manang nagabi tadok di siala sahala raja do si Daud ubahin na margugu ibana mangadupi sudi namasa di bagasang nguluna. Tapatudus ma tu saritoi. Songon sahala penguji kendaraan ima si Daud. Songon ido nak kita. Dilihot debatado tu si Daud nang tuganup jolma na laho siula honoton dohot si pertanggung jawab ponotta. Alai damang dainang sipata sian naso pikirata dohot sian naso sinakapan ni roha juk do masa hasusaan. HP jolma do si Daud. Jolma do nang penguji kendaraan ni. Jolma do nak kita. Adong bedo akka hahurangata. Molo padok ni sinay malpinas rupani didok ibana. Sudi do hitaon sisaku sahitna. Songon si Daud di pasaha do luhut na tu debata. Jala debata do di pangasahon ibana. Songon penguji kelayakan kendaraan ni. Dung pajupa dohok nama bahem mobili. Pitor turedo mobil na mogoki. Di sialani ida mang dainang. Taingok ma debata. Jala tapasaha ma tu debata ngulutta. Dohot luhut na gulmit ni ngulutta. Ai ibana do debata. Mual ni nasa hagugu ni. Taulahum madinggan. Jala tahanguluhum ma na pinasahat ni debata. Sian saluhut na roha dohok gugu. Molotungpe di siala ni hagaliotta. Gabi adong humurang. Adong do debata. Mual ni nasa haguguun. Namarhuaso do ibana. Jala ditadda do hita doho hagaliotta. Laos jono do debata. Dinalaho mamasu-masu hita. Tapasaha matu debata. Asa ibana paturehon. Tua debata ma. Natotong mga ramoti. Dohot na mamasu-masu hita. Amin.